Yiántun ekkán filimor trailer release óiye, tóile filimor nam óiye de bóle Wada. Wada. Kiyór wada? Ki háraf fuaindor fúañti firiyóre hárafi ham no goríbo bóli hoiyóre wada? Ar naki maiyafuain loiyóre muhábbot no goríbo bóli hoiyóre wada? Sai añára buzí fari ni. Aññí kúcit nái de, aññí sintat así de, ekkán wajá loi. Hon wajá loi sintat asó de? Ó fut, no buzós de tui. Duniyar mazé dine dine hárafi ham ókkol bari zargói, háraf fuain ókkol bari zargói. Aññí uggúa burá rotót mazé, tui zodi añár uggúa cúndoijja futfure bou aníyore, bouwar mukkán no daháire zodi hoboror meçi doóde dekíle, añár hoilla meçiye no háibo. Toi tui añár loi wada gor. Tui añár uggúa cúndoijja futfure bou aníyore, añáre tor bouwar mukkán dahábi bóliyore. Sai aró ki hoó? Ar añár abbar wada. Incállah aññí dilor sáñte fura gorim. Fura gorim. Bouwar muk dahábi bóli hoó de mane. Ei to yiántun aigiyé goi, ibá óilde añár dos. Tóile añár dos ibá loiyóre, aññí loiyóre, aró uggúa filimor mazé kissúdin age role play gorí aiccí. Tóile role play goijjé de horimma hoilé, tóile añár dos ibár uggúa bái mari felaiyé, añár uggúa bái mari felaiyé. Tóile ehón añár bái inor hóbor no fai de yíanolla bóliyóre, añára uggúa CID officer or hañsé giyí. CID officer or hañsé zaiyóre ekbar, duibar, tinbar foijjonto añár bái inor hóbor saiyí, hono hóbor añára no der. Toi no der de yíanolla bóliyóre añára dunizon fúañti zaiyóre CID officer rum yíano fúañ felaitó sailam, ar CID officer zibá asé ibáre mari felaibálla bóli sailam. Añára abar sinta gorílam de no, añára zodi CID officer ibáre mari felai de dekíle añárar bái indor hóbor honottu aibó. Eén hoiyóre añára ar ibáre mari no felai, tóile ar bad baki ziyán asé yían itihas. Arkan Dreamer YouTube channel or mazé Kurbanor din otóba agor din foror din ait fare, onora suk rakíba Arkan Dreamer YouTube channel or mazé. Aiyó, aró ki hoó sai? Doctor sáb, dabai asé na? Ó, asé to. Sasar hédmot goron mani babar hédmot goron. Au. Bout kissú hotá ókkol fúni. Hotá ín fúniyóre aññí aijja dure aigiyí. Kiyá bóli hoilé, aññí ar zonor hotát nise táito no sai. Nise táito no sai, óre táito no sai. Bek loi bacá mara honikka hoi no fare fán. Mare, bek loi bacá mara honikka hoi no fare fán. Kiyólla? Lal asé bálla de. Sai ar ki hoó? Thík asé, aññí garir rastat. Anas, duwa biya goille problem ki? Hau, duwa biya goille problem ki? Ehón sorkar to racon der de no ni. Toi bouwore zodi bát faní diya no faille, duwa biya goille somosya ki asé eçe? Tóile eçe góror mazé bou rakíyore baár mikká ham goré de dahá zar. Sai ar ki hoó? Ar tui añáre ki buzá sós, ekká sáf gorí buzá. Ó, sáf gorí keéngorí buzáibo? Sáf gorí eçé buzáibo de no. Sáf gorí buzáibo de Star Ideas YouTube channel or mazé 21 taríkka bicíbbar din. Eçé no. Sai ar ki hoó? Yián óiye de añár wada. Wada diyé babore. Cúndoijja futfure bou aníyore babore dahái diye. Toi filimor trailer óiye de eddúr. Toi acá gorí onora kissú ekkán buzí faijjó bóliyore. Tóile filimor mazé maramari, haçahaçi e dóronor kissú no óibo. Acá gorí buzá zar de. Tóile ekkán cúndoijja history táibo. Tóile onora fottek zone suk rakíba Star Ideas YouTube channel or mazé 21 taríkka bicíbbar din. Añára ziyán ekkán message der, acá gorí añárar upokar onora aibo de yián buzá zar.